Amri constituency angkang arlo kasalambom PMGSY atawar along MAC Maslay Kilang Charidam. EM Rupsing Teron JI Katharapan Karbok Aputhak Langtuk Teron Asumar Atumpen Lamklar Kachipi. Tiki Aputhak Standing Committee Kapangni. Kardom Pinyada Babirta Longpen Nilisami Marvelous Rong Parpi Nonarju Iktha Birta Angton Pen Kedamtang Preni Phaing Koira Hini Arni Amri constituency Kaparlo Umpanai PWD subdivision Pen Amri Ahavar Towar Akrong Tinalong PMGSY Atawar Along MAC di Uping Maslay Humridam Kasalambom PMGSY Atawar Kemisen Nangji Pura Kasalambom Atawar Krong Pho Dimalong MAC Maslay Langdam Medhang constituency arlo contractor tum kam keklem kamami senji aphansi alangli do desang sepen chihumridam bangso ka humridam ahut amri VDC chairman Basakro Nurul Teron Nibon Amsi umpanai PWD department executive engineer lapen SDO SO atumta chetodun ulukun chipen hemari rongphar Karbiang Long Live BJP Asong Pen Gandhi Sankalpa Yatra Inkoira Trok constituency Amai Kapadopon along EM Rupsing Teron Langtuk Teron Lapen Anisarpi Kareng alias Mary Teron Bi Amen Enpen Radamai Pialong Nong Nuke Jopona Redke Chokchevik Binong Posi Lamklar Chipipon Hako Pen Nilitum Teron Apur Kimo Alam Chini Nepin Pen Lason Huni Kanti Alam Kapaman ke EM Rupsing Aphat Pin Rempon Lo Kedamtang Preni Phai Trainer Cap Arni Gandhi Sankalpa Yatra Rat Amai Pialong EM Rupsing Teron JI Katharapan Karbok Alam ke Chok Chipik Alam Lupusi Terona Sorpen Ningjepon Phai Trainer Cap Arni Along Rat Amai Pialong Lapen Puthot Pardun Ron Pen Akha EM Rupsing Teron Kanije Lake Chok Che Pin Alam EM Kaning Ji Alam Langtuk Teron Akorte Sam Teron Lapen Sam Teron Asopo Basa Teron Pu Lapen Sam Teron ke Angjir Teron Pipen Aning Chedok Det Lapen KN Long Ji Aphanpura Katharakur Dunjui Pu Ahoklo Anisarpi Kareng Teron Pi ke Basa Kathar Achorlo JI Kathar ke Basa Kathar Pen Kareng Teron Pi Asopo Veklo Alangli EM Akahai Kanije Langtuk Teron Akorte Sam Teron Lapen Sam Teron Asupu Basa Teron Pu Lapen Basa Teron ke Angjir Teron Pipen Aning Chedok Det Lapen Ken Longji Aphan Pura Kathar Akur Dunjui Pu Ahoklo Neli Tum Ani Sarpi Meri Mate Kareng Teron Pi ke Basa Kathar Achor Iklo Lapen Meri Mate Kareng Teron Pi ke Nilipu Langtuk Teron Asupi Aklengsi Iklo Lasi Akehai JI Kathar Ta Basa Kathar Lapen Meri Mate Kareng Teron Pi Asupu Binonglo Langtuk Teron Asumaratum EM Rupsing Teron Mayalong JI Kathar Phan Langtuk Teron Aro Alam Chini Pame Mepen Nongnu ke Jotab Aret Aputhak Klardak Pen Brat Athengnu Chethansi Langtuk Teron Asarbura Chinkir Teron Asumaratum EM Rupsing Aphan Lambek Chipilo Lapen Lahai Nongnu ke Jotab Aputhak Nilitum Mate Rat Athengnu Klardak Pen Chipi Thek Pulote Nong Eta PG Lapen Lamklar Chipi Thek Thek Pulote EM Rupsing Teron Aphan Karbi Aron Pen Habe Pinpo Richo Along Antame Bisar Ponsi Adai Areng Chitunangji Pusi Pachinipon Lasi Nilitum Langtuk Teron Lapen Sarbura Mate Chinkir Teron Asomar Atum Akehai Rupsing Teron EM KCC Aphan Lambek Mate Challenge Pilo Jongsi Alangli Nilitum Apu Banghini Pen Anparta Inut Kaprek Nilitum Aphan Paklang Thek Pulote Alangli Pan Nong E Sita Pajir Ji Jongsi Thek The Pulote Alangli Rupsing Teronta Ahok Avi Pen Langvek Pulote So Angjir Mate Ani Sarpi Karlitang Api Anta Meri Mate Kareng Teron Pi Aphan Kursenem Bondai Pen Rat Angno Anong No Keju Lapen
nilipu langtup teron lapen sarbura mate cingkir teron pen cenglok osomar asumar lonrap cepo ceru atu mapan anta anong keju kapinrem apot habi pinpo lapen karbiricho amai along bisar nangji lapen adai areng tu nangji Lapuson EM Rupsing Teron ahok he alam rat amai pialong nongno ke pon thapen radapan kepa manghu thapke karbia radapan dia chohang bek nangji lapen langtuk teron lapen asarbura cingkir teron asumaratum adonarap atum sodakpen pinrem ponlo Dipupen Roshan Hanse Hamren Pen Daniel Inghi Karbiang Long Live Pardunron New Delhi Parliament House Annex Extension Building Block A Committee Room 1 along Standing Committee on Agriculture aputhak mai ingni Bangso mai kang nyahut thi hekpen kachingwai pon Ministry of Agriculture and Farmers Welfare asai kamatumpen kedeng pon bom aputhak aduntu Ministry of Food Processing Industries on the schemes being implemented by the ministry aputhak Kethom Ministry of Fisheries Animal Husbandry and Dairying, Department of Animal Husbandry and Dairying, Department of Fisheries pen Klempon Asaya Puthak, Kli Ministry of Agriculture and Farmers Welfare, Department of Agricultural Research and Education pen Saika Mahin pen scheme kedeng Pachun Aputhak Angton RD dojot pen Cingki Cingwai. Labangso Agriculture Standing Committee amai kang nipon ahut Karbiang Long pen Dima Hasau pen kachatoy dun MP Horen Singh Be penta chetong dun. News Desk Report, Karbiang Long Live. Kedamtang ingdeng ingkora troxy ZKPF kapaman adim along, Prenipai ingkora ke Tom Arni, Serdihun English High School, Kacharli Osomaratum, Kapang Tirasai, Kedengdam. Bangso Kapang Tir asai at Kedeng along, Serdihun English High School, Principal Rajesh Group and Japonsi, Lu Kacharli Osomardoan, Chilang, Hidipi, Borjan ZKPF kapaman adim along, Kevarcho plastik lapen kaprek akiter hai hui thekdam longsi kapasajir mate kapang thirponji aphan saideng pon lapusona por hut principal Rajesh Kropen phirangke angnu kaningji ponke nilitum nangke barnangkok atheke lahai osomaratum aphan work experience mo kedeng pon lapen lokachari chotkali bonta ke claim penta paklang nangji athe students atum chinipo chepang thirasai ke claim lapen jutang kaching hona sai Chini thule thot po pusi Principal Kropen Ningje Pon Borjan Hawara Mailong Pini Ladak Kilun kan tangdet pen Nalatum HTP Serdihun English School Krosaho Headmaster Krosaho pen Cenglok Alang litum thangda pet Terang sangho Lapen Rongpi sangho Anpadame Pini Ladak nilutum Hawara Mailong Nilining Chethanai Nili Kong Jana Singh Togbi Anpadame Nilutum Long Ladak ke Tok Lang Pencenglok Nilutum Long Brakilun ke kan Nasoga Caripon Secretary ke hai CAS Singh Timung SK Si laso Naltum Pini Ladak Nilutum Phan Laso Kilun ke kan pen Aphian Ladak ke ter ke kadok Awi Kithugo Ipestame Nanglatum Laso Jutang Lapen Karchar Phan Anpartame la solong rilong pen klar et klar bor pen kosom si litung du ki thaknai ma pen alangli kru sang ho headmaster ake hai naso na ke yali nilitum ban la so jakong horang nang pidu nilitum la so jutang phan an so se kapaching thur ponje phan la pen la so long rilong klar chen klar e pen padunang pen alang litum kaddo kowet alang litum chali rapet angjer marli la pen korte marli bongso tum an sidme alang litum la so kapin khat kapin lar pen nilitum ban pin la so News Desk Report, Karbiang Long Live. Chinthong Constituency Arlo Phonglangso Mate Umru Khuti along KSA Karbilo Charlie Asong Lapen 4 Season NGO Atumpen Patir Piponsi Kechengsi Kaleng Mahar Avo Arongaje Mate Amur Falcon Festival Kapadojiadim Tirika Matumahin Pen Kisi Kedang Pangtang Pontang Lo Prenipai Inkoira Popen Inkoira Trok Ninia Parman Phonglangso Mate Umru Khutia Long Kapadoji Amur Falcon Festival Arongaje Arnia Phan Inghong Loklo
bang so ronga je kapadoji phan tirikam amai phu alom rong pi lapen kong chun bang mir jengkro rap chun bang khorsing rong pi 4 season chun bang kirisma rong pi pi atum do de sang se kapichun ji phan lapen ingsam jin pen saido an kapichun ji phan halloween pen ke bang arada phan sitame mesen pen nangkido nangke thang dun ji phan tirikam atuma hen pen chuning ripon lo aronga je arni nangke debok heda jok kaleng maha avo sitame aningkan wang pen pining ke wang ong chet sit hekpon long ke wang tang non an lak thom an nang le tang lo tapen arni wang si John Suri athakan bang sobo nangke bat si hekpon long ulukunchi pen hemari rong phar karbiang long life Pinia daba berta bangke lapan sekang toning lo dumi thakmi kardon